Bawipa ṭha tuk hringhran. Tuzan zong a zan hnihnak hi bantukin amah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi kan zangfahtu kan Pathian a min thangṭhat chin thangṭhat si ko seh. U le nau hna, Bible ca ka rel lai i ka rel dih in kan dihlak in kan dir lai i Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak kan pek lai i cun thlacamnak kan ngei hna lai. Cu dih cun praise and worship team nih hla in an kan hruai te lai i a dih in solo kan peh lai. Solo dih in thawngṭha chim ai peh colh lai i a donghnak ah kan senior pastor thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Zaangfahnak tein kan dihlak in dir ta usih law. Pathian nih nannih cu zaangfah kan duh hna caah kha caan ah khan nan bia cu ka rak in theihpiak hna i khamh kan duh hna caah kha ni ah khan ka rak in bawmh hna, tiah a rak chim. Ngai hmanh u, Pathian zaangfahnak hmuh caan cu atu hi a si i khamnak hmuh ni cu nihin hi a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hna lai. Thlacamnak zong atu ahhin aa thla kan cam lengmangmi kan fapa Bawi Lian Sang kha Riley siizung ah a zual ngai in um i tuzan hi minung sinak in cun a dih cang kho men tiah an ruah i pum chung hmanh ah Bawipa nih a za ti ahcun a kan lakpiak khawhmi si i minung sinak in cun khua a dei ti lai lo tiah ruahmi a si caah Bawipa kut ah pe hna u si tiah kan sawm hna. Cun kan dihlak in lawmhnak bia kan chim pah in pumpeknak kan ngei hna lai. Khrihfabu chungah a dam lomi zong zeimawzat an um i cu vialte ca zongah thla kan cam lai. Tucaan ah hin kan khua chungah ngaihchiatnak tampi kan ngei. Ruak pahnih i hun a si. ICBC ah cawn nikhat ni ah ruak thla ding si. CEBC ah kan theih cio bantukin thlarau lei in kan pa bik tiah kan i ruahmi Chin miphun paohpaoh nih kan i bochanmi Reverend Dr. Gordon Za Ṭhio ruak thlah a si. Cucaah chungkhar ca zong a siseh, Khrihfabu le miphunpi ca thla kan cam lai. Atu bantuk caan hi Bawipa he kan i tawnnak caan a si khawh nakhnga thla cam u sih law kan Chin miphun hi Bawipa a ṭihmi miphun, Bawipa a hlam zungzalmi miphun kan si khawh nakhnga America ram ah thluachuahnak phortu kan si khawh nakhnga caah Chin miphun pi ca zongah thla kan cam chih hna lai ti kha sawm chih kan duh hna i kan program thaizing zan siseh zarhpini siseh kan hman laimi vialte Bawipa kut ah kan pek hna lai ti kha sawm kan duh hna. Hallelujah voi thum in Bawipa sunparnak vun pe hna usih law thlacamnak kan pe hna lai. Hallelujah. Ha Hallelujah. Hallelujah. Bawipa kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tu zan caan ah zong a Bawipa a zan hnihnak nangmah nih thluachuah na kan pek na kan umpi i Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah na min kan i thangṭhat. Pumpak cio kan tlamtlin lonak le kan chambaunak le kan derthawmnak vialte na kan ngaihthiam. Maw kan Pathian Bawipa kan daithlannak vialte zong na kan ngaihthiam. Bawipa kan Pathian aw, kan phu kan tawk lo in thluachuah na kan pek. Kan nunnak ah thil ṭha in na khahter. Bawipa tu zan zong hi tluk caan ṭha caan sunglawi na kan zaangfah caah na min kan i thangṭhat. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu zan caan ah hin nangmah kan in sawm ee. Bawipa kan fapa Bawi Lian Sang nangmah sin thla kan cam zungzal. Thong ni le kum hlei kua khan kan Pathian Bawipa. hi damlonak nih a tlak tikah Bawipa siizung he ai ṭhen kho lo. Bawipa cu buin sianginn zong a kai pah lengmang i Bawipa nangmah thangṭhatnak lei zong a kal pah lengmang ko. Sihmanhsehlaw Bawipa tu ah hin cun a taksa nih a celh ti lo caah Riley siizung ah Bawipa hnabeidong in um cang. Tuzan hmanh hi Bawipa ca ding daw in Bawipa sibawi le ne le minung le ker in hu a si. Kan fapa nunnak hi nangmah kut ah kan in pek. Maw kan Pathian Bawipa, a nu le pa nunnak zong nangmah kut ah kan in pek. Bawipa kan Pathian aw, nangmah nih kan umpi hram ko tiah kan i sawm. A dang taksa dam lomi vialte zong tu zan caan ah hin online in Bawipa rami zong an um lai i inak Bawipa ihkhun cungah hrummi zong an um ko lai. Bawipa na beidongnak le lungretheihnak chungin Bawipa luatnak pe hna law hnangam daihnak le thinlung taksa thlarau ṭhawnak in khater hram ko hna. Bawipa atu tan ah hin ICBC le CBC hna zong nih ruak an i hun lio si. Thaizing zong hrimhrim ah hin Bawipa Chin miphun nih kan bochanmi na vapa na salpa na rianṭuantu Reverend Dr. Gordon Zaṭhio zong ruak thla si lai. Bawipa kan Pathian aw, miphunpi na ngaihchiatnak vialte, Khrihfabu ngaihchiatnak vialte kan theipiak law Bawipa kan tonmi vialte hi na hmai a kan hmuhtertu le nangmah he a kan tontertu a kan serpiak law Bawipa kan Pathian, atu bantuk caan kan hmanmi vialte hi pumpak cio kan ca thlarau thazaang thar petu le nunnak thar petu Bawipa nangmah he a kan naihtertu a si khawh nakhnga ding caah Bawipa nangmah nih thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Tu zan caan zong na bia le na hla le thlacamnak in kan in pekchanmi raithawinak vialte zong hi pumpak cio kan ca le Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Kalvari vailam cungin. Tlanse misual ca ka Bawipa a thihnak vailam tahnak cu ka tleichan. Vailamtahnak cu ka tleichan ko. Ka lungdam. lo cun ka nun mei bang in a alh dih. Ka rawl thaw bik cu a dawtnak chim hi a si. Chim lo in um khawh si lo, phuan lo in um khawh si lo. Ka nun ah a dawtnak hi kha in a liam. Ka hmuhmi thil vialte hna le ka theihmi aw phunkip hna hi Bawipa dawtnak phuhsan zia hmuhsaktu an si. Bawipa dawtnak hi ruah tikah thinlung nih phan kho lo. Hlawtmi le dawt khawh ti lomi a nunnak a kan pek tiah a kan dawtnak chim le phuan lo cun ka nun mei bang in a alh dih. Ka rawl thaw bik cu a dawtnak chim hi a si. Chim lo in um khawh si lo, phuan lo in um khawh si lo. Ka nun ah a dawtnak hi kha in a liam. Ka hmuhmi thil vialte hna le ka theihmi aw phunkip hna hi Bawipa dawtnak phuhsan zia hmuhsaktu an si. Bawipa dawtnak hi ruah tikah thinlung nih a phan kho lo. Sual man hell mei ah a tla dingmi a nunnak a kan pek tiah a kan dawtnak chim le phuan lo cun ka nun mei bang in a alh dih. Ka rawl thaw bik cu a dawtnak chim hi a si. Chim lo in um khawh si lo, phuan lo in um khawh si lo. Ka nun ah a dawtnak hi kha in a liam. Ka hmuhmi thil vialte hna le ka theihmi aw phunkip hna hi Bawipa dawtnak phuhsan zia hmuhsaktu an si. Bawipa dawtnak hi ruah tikah thinlung nih a phan kho lo. Ho nih ngaihthiam khawh ti lomi a nunnak a kan pek piak. A kan dawtnak chim le phuan lo cun ka nun mei bang in a alh dih. Ka rawl thaw bik cu a dawtnak chim hi a si. Chim lo in um khawh si lo, phuan lo in um khawh si lo. Ka nun ah a dawtnak hi kha in a liam. Ka hmuhmi thil vialte hna le ka theihmi aw phunkip hna hi Bawipa dawtnak phuhsan zia hmuhsaktu an si. Bawipa nih sunparnak co seh. Hallelujah. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Bia awk tlak Pathian a si. Thangṭhat awk tlak Pathian a si. A sunparnak pek awk tlak a si. Khupbil in biak awk aa tlak. Bawhbu zong in biak awk aa tlak. Kan zeizong te kaltak zong in biak awk aa tlak. Cucu vailamtah ruang a si. Hallelujah! Hallelujah! Vailamtah kong van ruah hin cun caan caan ah cun vailamtah hla hmanh hi ka sa ngam lo. Ka nun hi kaa ruat ngaingai. Ningzah in lunglawm in ningzah ka tuar lai. Are you sure? Tlawmpal te biakhi hmanh kan in khawh ṭung lo minung tampi. Innchungkhar tlawmpal aa relrem lo ah nupi le he fale he Khrihfa bu Khrihfa upa kan rianṭuannak ah tlawmpal te ah khrikhreknak um hmanh ah kan i pum huam ti lo, thla kan cam huam ti lo, Bawipa kan thangṭhat huam ti lo. Are you sure about the cross? The cross is not easy, my dear brothers and sisters. Mino hna ca tlawmpal chim ve tein ka ti caah Jesus was going through excruciating pain that no one can express in words. That's for you. For me, that we can be here in this house, that we can gather together, that we can call upon the name of God. Hallelujah. That's because of Jesus Christ who died for us today. That's because the cross that we sing about today. Nihin zong Thiang Thlarau rianṭuannak nganpi in a um. Bawipa min thiang thangṭha ko seh. Cu Thiang Thlarau rianṭuannak lebang i hruai lo ahcun vailamtah kong hi chim khawh zong si lo, chim ngam zong si lo, ziah pian khawh si lo. Minung fimnak, thiamnak, hngalhnak nih vailamtahnak hi a phan lo. Music ṭhat sawsawh, a hla a kal a ṭhat sawsawh i sak a ngah lo vailamtahnak hi. Cucaah cun nihin ni caan ah kan caan a sau tuk lai caah Baibal ca rel ka van duhmi cu hihi a si. Luka thawngṭha a ngan 22 a hme pakul a timi cu Hi hrai hi nan caah ka thletmi ka thi in khenhchihmi Pathian biakamnak a si, a ti. Khenhchihmi ka thi Pathian biakamnak a si, a ti. Khenhchihmi timi te hi sullam a ngei khun, a thuk khun. A pahnihnak rel ka duhmi cu Hebrew pakua 13 kha si. Hebrew pakua 13 ah a timi cu phunglei in a thiang lomi cu meheh thi le cawtum thi le khanghmi cawfa cawfa thi cawfa vutcam kha An theh hna i cu bantukin phunglei in an thian lonak kha thinhpiak an si tikah mithiang ah an cang. Cu hmanh nih cun cu bantukin a tuah khawh a si ahcun Khrih thisen nih cun zeitluk in dah a tuah khawh chinchin lai. Zungzal hmunmi thlarau in a tlingmi raithawinak bantukin Pathian sinah amah le amah cu aa pe. Hallelujah. Zungzal a nungmi raithawinak bantuk in Pathian sinah hohmanh nih an fial lo, hohmanh nih an forh lo, hohmanh nih an hnek lo. Nangmah le keimah a kan dawt tuk caah amah tein aa pe. Hallelujah. Kannih cu forh chom lengmang, fial chom lengmang kan hau. Kan fale zong caan caan ah thla cam mu, i pum mu ti chom lengmang kan hau. Kan ca i thimi, the one that died today on the cross for you and for me, no one forced him, no one encouraged him. He took the cross upon himself. He made decision all by himself. No one's letting him make decision to carry the cross and died on the cross for our sins. Hohmanh nih an forh lo. Cucaah cun Thawngṭha Matthew, Mark, Luke, John kan rel tikah hi vailamtah nun the final week of Christ a donghnak bik zarh Jesuh Khrih nun hi a biapi bik in a chimmi si. Hallelujah. Johan i cheu hnih cheu khat a cheu bak hi final week of Jesus kong a chim. Jesuh Khrih a donghnak zarh. Jesuh Khrih cu vawlei ah kum zeizat nun kum 30 le kum thum a nung i a cheu nih hin kum 30 le kum hnih nak tam deuh a nunnak kha a ṭial i hi zarh khat te a nunnak hi Johan nih a cheu bak a ṭialnak hmang a langhter. Cutluk cun a biapi. Luke nih hin cheu thum cheu nga cheu nga chungah cheu thum i hi zarh khat Jesuh Khrih nun te hi a langhter ve. Cutluk cun vailamtahnak hi a biapi. Vailamtahnak kan zoh tikah hin hla thiang thiang hla dawh dawh hla ṭha ṭha music ṭha ṭha in kan van thangṭhat ahcun vailamtahnak hi duh awk ngai te a lo. Duh awk ngai te va kal i va cuanh awk ngai te khi a lo. Amah Jesuh Khrih zong hi Lord you are beautiful beyond description tiah hla phuahtu nih a ti. Holh in ka in ca in ṭial khawh lo chim khawh lo tluk in Bawipa naa dawh ee a ti tikah hin Jesuh Khrih hi a style ngaimi aa dawh ngaimi pumrua ṭha ngaimi a lo. Isaiah 53 chungah ti ko kha zoh kan duhnak hnga dingah i dawhnak le rumra zeihmanh a ngei lo iang zong a nei lo i pumrua zong a chuak thiammi si fawn lo zeihmanh ah kan rak rel lo i kan rak hlawt a ti. Ngaihchiatnak le nganfahnak kha a in hna. Khoika vailamtahnak cungah ahohmanh nih zei ah rel in kan rak rel hrimhrim lo. Khoika vawlei a nun lio ah khan, a tlon lio ah khan vancung i sunpar lingannak in a thiang a thiang tiah pa orhlei kam ah ṭhut i pa ṭang cungah aa pom lio bantuk kha si lo dakaw Jesuh Khrih hi. Cucu zeitik in dah aa thawk? Vailamtahnak timi hi Calvary tlang lawng a si lo. Vailamtahnak timi hi van sunparnak a kaltak bak khan vailamtahnak aa thawk. Ya, a zeizong vialte kaltak cang cu. Khoika zawn thengte khi dah Jesuh Khrih nih a tuarmi hin a fak bik lai ti an ruah. Khoika zawn te khi dah thinlung a kuai bik hnga? Ruat setsat hmanh. I would all of you guys to take a glance on the life of Jesus Christ one more time tonight. Which part of his life is so beautiful and so attractive? He has been through a lot of pain, sufferings, not just on the cross of Calvary. The suffering, the pain, excruciating pain started when he left heaven, his glory, his holiness, his righteousness. Okay? Not just on the cross of Calvary. Vailamtahnak Calvary cung lawng a si lo. Pa Pathian a pa ṭang nem a kaltak, sunparnak vialte a kaltak. Vawlei cung a rak chuah ta sunpar ngai ma chuah no. Caw ral caw inn chungah a chuak. Sunparnak he aa hlat bikmi caw inn chungah a chuak. Caw rawl einak kuang chungah an thlim. Vailamtah kan timi hi kha vialte zong kha vailamtah a si. Ziah vailamtah a sullam cu kaltak nun a si. Zeizong vialte kaltak khawh kha vailamtah nun cu a si. A kaltak dakaw Jesuh Khrih nih hin. A rak kaltakmi a chiahtami nun le vawlei hi van van a kaltak i vawlei a rak ṭum nun hi cu a chim in chim khawh si lo aa dan ding hi. Vawlei nun chung i ta Jesuh Khrih hi taktak ti ahcun final week ah hin pakhatnak bik a luhnak hi Jerusalem ah la cungah aa cit i siangpahrang bantukin Bible ca Zekhariah pakua pakua kha a van tlinter i siangpahrang bantuk a lut nain kha a lu kha siangpahrang bantuk i conglawmh ding a lut lo dakaw Jesuh Khrih hi zeicahdah lu thi dingin vailamtah phur dingin dakaw a lu cu an lawmh i Hosanna David min in a rami cu thangṭhat si ko seh tiah an ti ah khin Jesuh Khrih khi a thinlung chungah khin a ni in aa lawm in aa cin tuk lai a diriam tuk lai tin nan ruah no. A kal hnawhmi hi kha thangṭhatnak nak khan aa tinhmi cu vailamtah kha si. Hallelujah. Jesus is our hero because he never ran away from the cross. Jesuh Khrih cu kan hero a si, kan minta a si. Mu, zei ruangah thihnak a hrial lo, vailamtah a hrial lo, harsatnak a hrial lo. Cucu nangmah le keimah caah a si. Hallelujah. Hero, Jesus is our hero kan ti tikah sullam a ngei. A kan tlanhtu bawi hero a si tiah kan ti tikah thihnak nangmah le keimah caah a hrial lo, a pah in a pah. A pah in a pah. Jerusalem a lu ah hin an thangṭhat len, an puan an phah, pham an phah, Palm Sunday zong kan tuah, an thangṭhat len na. Anih nih a rak i tinhmi cu vailamtahnak kha ko si cu. Hallelujah. Kan nih vawlei ah hin zeidah kan i tinh bik? Company rian ṭuanmi nih sushi, sushi ṭuanmi nih ar in, ar in ṭuanmi nih zeidik paw ri le tlawmpal ah. Cu lawng lawng cu kan ti tikah kan nunnak ah Khrih vailamtah ṭhawnnak aa lang kho lo. Khrih vailamtah ṭhawnnak aa langh khawh lonak cu Khrih teminnak kan i hrawm duh lo caah a si. Khrih teminnak hrawm cu har tuk cu unau. Hla sak man ah ka ṭi tuk kan ti hna hi ka ṭih sawhmi si lo. Cun temin lo ngah fawn lo zumtu ka si cang timi nih. Now Jesus was going ahead of you. Jesuh Khrih na hmai ah kal cang. Nangmah cu ca cun kan ni nih zeihmanh ṭih awk um lo. Hallelujah. Hallelujah. Ṭih hna hlah usih. A kal cuahmahnak, a va tinhnak, a donghnak final destination Calvary tlang kan ti. A dawh ma Calvary tlang hi teh dawh hlah. Luru tlang ti a si. Aa dawh lo. Zei ruang dah aa dawh lo? Chiatserhnak hmunhma a si. Mi a sual bikmi sual, el let in a sualmi vialte an thihnak a si. An thih tikah an thi sawsawh lo. Hrum le ai buin an thi. A thattu hna Roman cozah hna kha che tiah an volh hna, an pamh hna. Nihnih ni thumpi cucu ni thlai tikah chiatserhnak tlang a si. Luru tlang a si. A thutnak a si. A thennak a si. A rak chuahnak nak hmunhma nak hmanh khan a thut deuhnak, a then deuhnak a dawk aw. Jesuh Khrih nih hin nangmah le keimah sual hi a va phurh cu. Ma cucu a final destination a si. Kan life ah kan nih kan final destination zeidah a si? Cross cu a si tuk men lai lo ti. Cross cu si tuk men lai lo. Nain na final destination a donghnak in a phak dingmi hmunhma vailamtah a si lo cun tuzan ah thleng thleng zumtu ka si ve na ti si ahcun a dang kal khan sen tung lai lo i hnek bu le dawh cham bu kalnak cun mah lungtho tein Jesuh Khrih bantuk kal lalaw hi ṭha. Hallelujah. Final destination cross na tinhmi si ahcun a dang harsatnak vialte cu na caah fawi tuk lai. Chungkhar harsatnak, Khrihfabu harsatnak, rianṭuannak harsatnak, fale kong ah harsatnak, ram harsatnak, a fawi tuk lai. Zawtnak ruangah, thihnak, lohnak, fahnak ruangah, depression ruangah a fawi tuk lai. Na destination kha vailamtahnak a si lo i teinak hna a si ahcun, rumnak hna a si ahcun, ṭhanchonak hna a si ahcun, mi conglawmhnak hna a si ahcun, no, a ngah lo, zumtu nun ah a ngah lo. A ngah lo. Let the cross be your final destination tonight. Cu cu a hau. Amah Jesuh Khrih zong a chuah tikah muidawh na chuak lo, lar ngai na chuak lo, a chuahnak zong a ṭha lo, a kaltak tikah vailamtah kha a phur peng i a phur peng ko. Cucaah cun vailamtah hi hmual a ngei. Hallelujah. Cucaah cun vailamtah hmual a ngeihnak kan sak tikah hin tinhmi pahnih ngei in kan sak hau. Cu ka chim hlan ah cu vailamtah cu pakhat te ka khuaruahhar ngaimi cu ni 40 rawl ulmi pa um. Ni 40 rawl ulh dih bak in Facebook ah a van tarmi cu vailamtahnak ah khan Satan nih Jesuh a tei a ti. Ka ngaihchiat khawh ning hi. Lai Phosa khan van ti van ti kha ka duh nain kaa sum. Ma cucu Mirang holh in ṭial chap bai vawlei cung pumpi luk hngalh in so hi cu. He said, on the cross, Satan defeated Jesus. He posted it on Facebook. I was very extremely angry. That's completely wrong statement. A palh. Cun rawl kan ulh tik zongah hin Pathian bia he kan ulh ṭi lo cun ngah lo hi mu. Ni 40 to ko eh, ni 40. A thawh ṭhan tu ah khan Jesuh nih Satan kha tei ve ti cu. Genesis chung i Satan lu a rialnak ding kha a thawh ṭhan a si lo ah vailamtahnak ah khan a si. Hallelujah. Satan lu a rialnak kha vailamtahnak khan ko Bawipa nih a lu a rial cu. Thawhṭhannak kha cu zeizong vialte a tuahmi hi Pathian fapa a si i a tuahmi vialte hi zumh awk tlakmi si ko timi tette a si thawhṭhannak cu. Tette a si. Cia cung khoika dah vailamtah ṭhawnnak timi pi cu kan chiah ti kun lai. Vailamtah Vailam Jesuh Khrih vailamtahnak hmual a ngeihtertu, a ṭhawntertu cu amah Jesuh Khrih thisen lila he si. Hallelujah! Jesuh Khrih thisen a luannak hmunhma a si caah vailamtahnak hi hmual a ngei, vailamtahnak hi a ṭhawng, vailamtahnak hi sullam a ngei. Cucu Khrih thisen ruangah a si. Vailamtahnak ah Jesuh Pathian nih zeidah tuah? Jesuh Khrih nih zeidah kan tuah piak? Pathian le kanmah karlak ah blood covenant a kan tuah piak. Laimi kan bia te hi kan biafang tete hi tlawmpal van i rem kho selaw ti ka duh. Hi cathiang zong hi Old and New Testament kan ti i cu zong cu biakam. Testament timi hi biakam sawsawhnak a let tampi a thukmi si. Kan chim ti lo a sau lai ca. Testament timi hi biakam sawsawh si lo. Biakam kan timi le covenant kan timi, promise kan timi le covenant kan timi hi aa dang. Vailamtahnak chungah hin Jesuh Khrih nih hin bia kan kam sawsawh lo. Biakamnak sawsawh khi a ser lo. Jesuh Khrih nih a sermi cu covenant ti si. Covenant ti sullam cu sa cheuh ti si. Lungtlinnak minthut ti khi si. Hallelujah. Cucaah cun vailamtah hmual a ngeihnak cu vailamtah sullam a ngeihnak cu Jesuh Khrih thisen ruangah khan si. Zei ruang dah sullam ngeih ti cun Pathian le nangmah kan ni pehtlaihnak a cat cangmi kha vailamtah peh ṭhan ding in a thisen bakin Jesuh Khrih nih min sen a thut. Hallelujah. Cucaah cun sullam a ngei i a ṭhawnnak hi Khrih thisen thawngin a si. Nizan caan i tuu kong kan chimmi zong kha zei ruang dah tuu a simi Jesuh Khrih dawtnak langhternak Jesuh Khrih nunnak langhternak kha zei ah khin dah sullam a ngeih ti si ahcun inn ka ba le inn ka tung i an nehmi thisen kha si. Hallelujah. Vanmi mithat vanmi a rat tikah a chunglei an zoh ti lo. A chunglei ah mihrokhrol pa um ma, zuding pa um ma, drug um tama um ma, nu le pa chimh ngai lomi pa, a pum huam lomi pa, cheuhra cheukhat pe lomi pa um ma ti a zoh ti lo. Vanmi nih a zohmi cu thisen kha si. Cu thisen thawng cun Israel mi nih luatnak an hmu. Hallelujah. Cucaah cun covenant timi hi testament timi te hna hi biakam sawsawh biakam tham cu hihi na tuah ahcun hihi ka tuah ve lai ti khi si. Na tuah lo cun kha biakamnak kha na ca sullam nei lo. Covenant cu a si ve lo. Sa cheu si cu. Pinlung sa cheu kan theih lengmang ko hi kan politics ah kan kalpi lengmang ko hi nihin ni tiang pinlung sa cheu kan i chirhchan kan pale nih an kan chimh. Zei ruang dah pinlung pinlung sa cheu i lem ha thumi Aung San cu thi cang ṭung zeitindah cu pinlung sa cheu cu ti tiah a nun a nun ti tikah a nun lo caah a nung ding a si ti khi kan san rah piahnak cu cu mu Laimi nih zei ruang dah cucun a nung ding a si tiah kan ti. Biakam sawsawh si lo, sa cheu a si. Aung San le Mirang hna karlak ah lutletzi kan hmuhnak le federal kan hmuhnak sa cheu kha si. Cucu Aung San nih Kawlram mi vialte pumpuluk aiawh in min a thutmi si caan hin ni tiang a nung. Kha chung khan nangmah nih Aung San zei si mah sa cheu kha na pom le pom lo aa sai lo, na duh le duh lo zong aa sai lo, a nung. Nang ralkap ṭhalo nih an kan uk caah a thimi lo, a nung peng. Khakha nunnak hnga ding caah tu hi kan i that, kan i kap mu cu si, ral kan do. Cucu blood covenant promise sawsawh a si lo. Noah kha zong manu covenant le promise kan i fian nak hnga Noah kha zong manu Noah sin i bia a kam tiah Bible nih cu a ti. Biakam ti kha ka uar lo, zeitin dik Lai holh in covenant timi hi a hran pa ten um selaw ka duh. Ka pu Lai Lai holh palik kha chawnh hau le zeitin dah covenant Lai holh na leh lai tiah ka pu si ko hi a thiam theo lai tiah ka ruah. Rak ngai ve selaw ṭha ngai. Noah sin i Pathian nih bia kam tiah Lai holh nih ṭialmi kha biakam a si lo, covenant a si. Zeitindah ti? Hi vawlei pumpi hi zeiti hmanh ah buan chukcho in ka hrawk ti lai lo tiah a ti. Cucu Noah covenant ti a si. Nihin ni tiangah kha Pathian i a min a thut cangmi kha Noah he lungtlinnak an neih cangmi kha a rawk kho ti lo. Cucaah cun zum hi vawleipi zeitik hmanh ah buan chukcho in a rawk ti lai lo. Ziah Pathian le Noah an lungtlinnak sa cheu a si. Na sual zongah mah mah kha rawk kho ti lo. Na palh zongah mah kha rawk kho ti lo. Chim duhmi cu covenant timi lungtlinnak timi cu zeitik hmanh ah a rawk kho ti lo. Hallelujah. Zungzal a hmunmi si tiah kan ti duhnak a si. Cucaah cun zumhnak zong a thi lo eh, ruahchannak zong a thi lo eh kan timi khi si. Zei ruangah Pathian Jesuh Khrih nih vailamtahnak cung i a thisen bakin Pathian le minung kan i remnak hnga ding ca i sa cheuhmi na thutmi hi zungzal ca a si. Zungzal ca a si. Cu bantuk thiamthiam cun Abrahamic covenant, Abraham le Pathian biakam. Miphun ngan ah kan ser lai, na min ka lian nganter lai. Nang 17 ahcun zeitin na ti ṭhan covenant pakhat a pek ṭhanmi cu keimah hi nangmah le Israel mi vialte hna i nan Pathian zungzal in ka si lai a ti. Hallelujah! Maw cucu na zudinnak nih hrawk kho lo. Na phekahnak nih hrawk kho lo, na hrokhrolnak nih hrawk kho lo, nu le pa nawl na ngaih lonak nih hrawk kho lo, naa pumh lonak nih hrawk kho lo. Hallelujah! Cheuhra cheukhat na pek lonak nih hrawk kho lo. Na pom lo zongah ma cu a hrawk fawn lo. Na zumh lo i chet ti na doh zongah a rawk fawn lo. Ziah minthut cangmi si. Pathian le Abraham karlak ah. Cucaah cun zohhmanh Israel mi hi nin ni chan ah cuan tuah hna usih. Jesuh Khrih a zummi hi Israel ram ah minung pei an um. 10 million hrawng population an si. Christian population hi 1.9% lawng si Israel ah. Jesuh Khrih an fih. An fih ka ti cun ka zum an fih tak a fih bang an fih. Cucaah cun law to kon ser nik cu Khrih le a thawngṭha hi chim khawh si ti hlah seh Israel ram ah a chimmi cu dantat si hna seh tiah dawkaw law ser an timh cu Bawipa ṭha Benjamin Netanyahu nih kham. Hallelujah. Cucu Jesuh Khrih bak nih an sin i um hnawhmi hna a tlanhmi hna minung. Abraham in, Isaac in, Jacob in Bawipa nih Jehovah Pathian nih aa thim cangmi hna minung nih nihin ni tiang Pathian an zum lo. Kan zum an timi khi a hmaan lomi si. An zumh dan hmaan lo. Jesuh Khrih an reject peng. Asinain Abraham le Pathian an karlak i lungtlinnak sa cheuhmi nan thutmi hi Bawipa nih Israel ca zeitik hmanh ah a hlaw lo. Wow. A timmi pakhat cu zei si ma sa cheu pakhat Kanaan ram hi kan pek hrimhrim lai a ti. Kanaan ram kha zoh law taktak ti ahcun Israel mi an din an fel tuk ruangah si lo cu. An ding an fel lo i dakaw Pathian an doh i Adam le Eve bantukin Pathian an doh caah lamka an thih dih ko kha. Asinain cu tluk i Pathian thinhunnak kha a phawh nan phawh ve ko na tein Kanaan ram kan pek te hna lai. Biakam ram a si tiah Bawipa nih Abraham he sacheu lungtlinnak min an rak thutmi kha Bawipa nih zeitik hmanh ah a hlaw lo i a luhter ṭhiamṭhiam hna. Hallelujah! Israel nih ni caan ah kharin Israel ta zoh tu si 6 days war tinak kha zoh hmanh u. Israel ram hi Muslim ram nih kul dihmi si. Muslim lam rawng te nen kul dih Israel hi. Ram hme te si. Asinain nihin ni tiang Muslim ram nih an tei kho hna lo. An ṭhawn tuk caam a si, an ngan tuk caam a si, an tam tuk caam a si. Si hlah, Pathian nih Abraham sin i rak tuahmi Abrahamic covenant timi Abraham he lungtlinnak an rak tuahmi sa cheu min an rak thutmi kha Pathian nih zeitik hmanh ah hnon a timh lo caah a si. Atu cu kha vialte Noahic covenant, Abrahamic covenant, Davidic covenant, Mosaic covenant timi covenant tampi um i cu vialte lungtlin minthutnak nakin a let tam tuk a nganmi, a let tam tuk a kaumi, a let tam tuk a fekmi Khrih thisen in vailamtahnak cungah Jesuh Khrih le Pathian nangmah le keimah zungzal khamhnak kan hmuhnak hnga ding caah, zungzal nunnak kan hmuhnak hnga ding caah, vanram kan conak hnga ding caah, Pathian fa ti kan si ṭhannak hnga ding caah, rocotu ti kan si ṭhannak hnga ding caah Jesuh Khrih nih a thisen in a min a thut cang. Kutbengnak Bawipa thangṭhat hna usih. Ko le ka nau hna, cu min a thut cangmi cu Israel nih zeitluk hmanh in an doh, Jesuh Khrih an rem lo bu zongah a tlinter a si ahcun nangmah le keimah khamhnak kan hmuhnak, van kan kainak, a fa kan si ṭhannak, rocotu kan si ṭhannak Khrih nih bawlphen sawsawh in si lo, kheran sawsawh in cauk cungah si lo, a thianghlim bikmi hmunhma chungah a va lut i a thisen thengmang te kha amah nih aa put i voi khat ah za lakin Pa Pathian sinah a kan nawlpiakmi cu zeitindah a rawh chinchin lai. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Hebrew pakua chung i kan relmi kha a si. Vailamtah hmual a ngeihtertu hi Khrih thisen a si. Vailamtah a ṭhawntertu hi Khrih thisen a si. Vailamtah sullam a ngeihtertu hi Khrih thisen a si. Cucaah cun cu thisen man ka si tiah aa theih cangmi nih cun cuka zawn te cu point si cang. Kha vailamtahnak i min thut thisen in min thut cangmi lungtlinnak kha mi vialte caah a si. Hallelujah. Mi vialte caah atu si ahcun nangmah lei in khan a biapi ve cang. Cu Bawipa nih a thisen in an ṭialpiakmi lungtlinnak Pathian he pehtlaihnak kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah lungtlinnak hi nangmah nih na duh ve a hau. Na lungtlin ve a hau. Ma cu zei in dah na lungtlin lai? Zumhnak in a si lai. Na tuahsernak in a si lai lo. Na ṭhatnak in a si lai lo. Na felnak in a si lai lo. Kar na hlan khawhnak in si lai lo. Na pumh khawhnak in si lai lo. Nu le pa nawl na ngaihnak in a si rih lai lo. Zumhnak in min na thut ve a hau. Ka lungtling ve tiah na ti ahcun kha thisen in tuahpiakmi sa cheu kha nangmah ta si ve. Hallelujah. Hallelujah. Kha thisen nih khan zohhmanh u a thawh ṭhan hnu ah khin si lo. Vailamtah cungah kha thisen ṭhawnnak kha zeitindah powerful a sinak, sullam ngaihnak, a ṭhawngmi a sinak cu zeitindah a lang? Vailamtah an tah cuahmah lio hrimhrim ah khan dakaw a kam i an tahmi pa misual pa kha nihin ni hrimhrim ah paradise ah nangmah he kan umṭi lai tiah a ti khawh cu. Makha zei ruangah a thletmi thisen ruangah a si. Hallelujah. Khrih nih hin vailamtahnak an tahnak cung lawng ah hin a thisen hi a thle lo eh. Jerusalem khua vialte a pawngkam vialte zong hi Khrih thisen in a khat. Vailamtahnak an thlai taktak lai khoika dah um hmasa Gethsemane ah. Gethsemane ah khan Jesuh Khrih nih a thisen a rak thlet cang. A thlan kha thisen in a chuak kha. Thla a cammi te hi ka rel i ei ka ngaih hna chia. Pathian fapa pi mu Peter le John le James a ṭhit hna cu Gethsemane dum ah an va kal i ei khi ka um khua nuam lo ka sivang ka celh lo cacung ka pawng te um mu a ti cu Jesuh nih ruat Zarhtani thlacam khi Jesuh pawng te kan um si. Amen. Nazi pakhat pahnih cam thawngtha minute 40 cung van vai hna i lua khiami nazi tu le tu zohmi i check to cu ahcun lunglawm in ningzah na timi cu sullam nei deuh rua lo. A nei deuh rua lo. A ningzah cu chim la kai ese in ṭhut te hi te bak hin ngaih kan ni nih hi sermon pakhat ca hin ni zeizat dah kan i timtuah nan pastor te nih sermon pakhat ca hi timtuah lawng si lo Bible rel lawng si lo an nunnak an thisen in tukon ṭial ve cu sermon hi nang ese na ngai i minute 30 cung an chim sa sullam ti lo ni hoi kan bi no that's not fair at all that's not fair Crusade camping na cu hmailei kan pal in a tlawm bik nazi pakhat pahnih karlak te kan sui hau. At crusade cun kan fian a hau cu bia hi. Atu cu kan i hnawh i hnu le hmai zong kan thei kho ti lo hmailei a thei ding. Ka pawng te um law ti Jesuh Khrih Pathian pi sa ko nain kha lio ah vancungmi zong kha a auh khawh ko. Zo hi Peter nih pakhat pa na khaw ralbawi pa na khaw chah lio ah khan zeitin si Peter nih vai na va van zu khan Jesuh Khrih bia khan an thei ti ma? Ti len hlah, a herh ka ti si ahcun ka pa sinah two legions of angels ka hal lai atu bak hi an ra lai hi vialte hna cun thah dih ko hna lai. Ti kha two legions of angels. Zeizah? One legion ah hin ralkap thong ruk an um. Two, 12 legion ti lo two lo 12 legion cu thong sawm sarih le thong hnih dawk voi khat auh ah Bawipa nih auh khawh ko hna cu ralkap hi. Sinain khakha aa tinhmi a si rih lo, a si rih lo. Aa tinhmi tlam a tling rih lo. Hnemtu ah hin a zultu kha au hna. An hngilh tak nazi pakhat hmanh an hngak kho ve lo. Hi hna zong zei ruaram an si ve lo hi. A zultu hna zong hi. Hi tluk i Bawipa nih a tuahmi vialte an hmuh dih. Sunpar le ngennak a khahnak Thihnak teitu sinah an theih ko nain nazi pakhat te hmanh hngak kho ve lo. A va kal i Jesuh Khrih ngaihchia ko kha ah ya nazi pakhat te hmanh na kan hngak kho lo maw a ti. Unau thla kan cam tikah, kan i pumh tikah, rawl kan ulh tikah, kan thangṭhat tikah caan a sau ti hi zai ti hna hlah usih. Lungtlinnak kut beng hna usih. Ya. Kan zai khin zeitin dah Jesuh hmai na kha? Hmai khah ding si lo, biatak te ka biatak tu hi. Mah i hla hna tlo ngai ka van sak khin duk te ka ruat i ka la eh. Mu mak te khan si. A voi khatnak a va kal ah hin ka pa a hal in a hal a voi khatnak hi ka pa a si kho ahcun hi hrai hi ka dinter duh hlah. Ka pa asinain nangmah duhnak si ko seh a ti. Oi ni na va kal hin Jesuh Khrih thlacam dan te aa dang cu mah karlak ah khan Pathian nih a thlacamnak kha a rak leh cang zeitin dah le no ti si. Pathian fapa a ṭang cungah aa pommi zeitik caan paoh 100% a duhnak a tling pengmi an thangṭhat an conglawmh pengmi pa Pathian i a dawt bikmi ngeihchun a fapa nih a halmi a pa nih no a ti. Oi hnihnak thla cammi ah khan a lang cu zeitindah cam aw ka pa na duhnak a si ahcun hi hrai cu ka din ko lai ka din ko lai ta tiah a ti. Oi khatnak cu ka luatter ko hi hrai ka din ter hlah tiah hal. Oi hnihnak cu na duhnak si ahcun hi hrai hi ka din ko lai ti si cang. Hallelujah. Kan thlacam vialte zong hi kan nih Laimi cu kan zumhnak cu ṭhawng hoi ko ni zan kan chim bantukin zeizong vialte Pathian nih yes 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 rak kan ti dih seh tiah kan duh cu no timi aa tel le cangka ten thla kan cam duh ti lo. Jesuh Khrih na lo lo tinak si. Jesuh Khrih cu a biapi tukmi vailamtahnak i luat kha a biapi taktakmi si a ca khan a celh a celh lo cu kha khan no a ti tikah aw ka pa nang nawl si ko seh tiah a ti. Hallelujah. Nihin ni thawk in ka pa nangmah nawl si ko seh ka nunnak kongah ka fale kongah ka Khrihfabu kongah ka va kongah hmailei ka nunnak kongah ka ngaihchiatnak ka lungretheihnak ka lawmnak zeizong vialte hi ka pa nangmah duhning bang si ko seh ti hna usih. Hallelujah. Cu ti a ti caah to ko vailamtahnak hi a kai cu. A kai khawh cu. Cuti na ti ve si cun harsatnak hi na ca zeihmanh an si lai lo. Harsatnak na ton tikah na lam kho lai. Ka nunnak hi Bawipa ka thangṭhat bikmi cu laksawng a ka pekmi. Ka depress bak ahcun inn ah inn khan chungah lam ka hmang kei Pathian ka thangṭhat. Zei ruang dah khuang le lam le an tum i a ṭhat lio lawng Bawipa cu kan in thangṭhat lai. Kan ngaihchiat lio zongah Bawipa kan in thangṭhat ding simi nun ka nei. Khuang le lam le vai van tum ahcun ka hin emotional pa cun lam cu fawi ngai cu sanan harsatnak van ton Bawipa nih vailamtahnak van putter ah lam cu fawi lo sanan Paul nih cun cu bantuk caan lio cun i lawm u law i hlok u law lam u a ti. Revival a tlun tikah a ti lo harsatnak nan ton tikah i lawm u law i hlok u law lam ko ti cucu ZBC nih cinh hna usih. Amen ti cu fawi pari lai na ara ti lai zoh te. Zoh te. Na tuah khawh taktak le na mihrut hna kan lo cu. Dimdim nu nih voi khat a ka hmuh rua ka ti. Na ani cu aa fiang ngai mu ka nun. A har ngai ngai cu. Amen nan ti cang i nan tuah lo si cun Pathian hmai lih nan chim si lai. Bawipa na duhnak tling ko seh tiah na timi kha na hnon ṭhan a si lai. Sa cheu i let hmanh na thutmi na phiat ṭhan bantuk si lai. Ralring tein chim mu bia zong hi. Proverb 18 21 ah na ka i na chimmi kha na zun na hau lai a ti. Na bei loin bia hi chim hna hlah usih. Amen. Cucaah cun vailamtahnak he ṭhawnnak cu vailamtah cung bak khan Jesuh nih mi sual a ngaihthiam. Vancung bak ah paradise bak ah authority, full power authority in kaiternak nawl kha vailamtahnak cungah ngei a thawh ṭhan hnu a si lo. Vailamtahnak cungah zeitindah ti rih? It is finished. Hallelujah. A dih cang ee, a dih cang ee. Hi lio caan hi cu a tuar bu zongah Bawipa he aa lawm ko lai tiah ka zumh. A dih cang cu. A hmuh dingmi sunpar le ngannak vialte vanmi thong thong sing sing sang sang nih an rak don laimi nih khi Bawipa nih a hmuh. Hallelujah. It is finished. Cucaah cun ka pa ka thlarau hi nangmah sinah kan ap ngam cang ee a ti. Zeiruang dah it is finished tiah a ti ngam? Cucu thisen a thlet cang caah a si. Gethsemane lawng ah Jesuh Khrih thisen hi si lo cu. An kalpi tlangbawi hna inn ah hi pa hi thah phu si ko ti an van ti mah dih khan tlangbawi guard pawl nih an phomh cu, an chuih cu, an bengh cu, cil an chak cu. Kha dih khan Pilate sin an kuat cu. Pilate hi zei si? Region uktu si, region pakhat uktu. Governor a si Pilate hi. Zohhmanh religious biaknak lei khawngsawng hna nih bia an ceih i a sualnak an hmu lo natein hramhram loin vailamtah an kaiter. A pahnihnak ah Pine time pakhat a uktu Pilate sinah an kalter tikah Pilate zong nih a sualnak pakhat hmanh a hmu lo nain Jesuh Khrih kan thahpiak Barnabas tu kha lutter ko ti an ti. Mipi a ṭih hna caah Pilate hmunhma ah khan time time represent a tuahtu si mu. Kha ah khan che tiah Rom ralkap nih an phomh an ṭhuat. Voi zeizat Jesuh Khrih an tu voi 30 le voi kua an tuk. Taktak ti ahcun Deuteronomy Deuteronomy chung khin va rel u law Deuteronomy 25 pathum ah khin va rel u law sualnak a tuahmi cu voi 40 bak tuk ding timi kha Pathian decree Pathian a ming pekmi bak si. Cu a pa i decree a chiahmi cu dakaw Jesuh Khrih nih hin a inn cu ka fapa Obed khi fapa faniang te ka ngeihmi si keimah bak nih hihi nan tuah cun nan thi lai tiah ka timi kha amah nih tuah sila ing seh cu bang cun Pa Pathian hmai bak dakaw fapa dawt cukmak mi an tuk cu an velh cu an chuih cu an lam cu an tuknak ṭhi ṭhet kha Rom ralkap i ṭhi ṭhet tuk thiam mi training a awng mi nih si i kuih kiling kha a tel di voi khat an tuk ah hin tuk sawsawh si lo cu a chungah khan kuih kiling kha titsa chungah lut i an van dawh ah khan a titsa dakaw a pet dih cu voi khat an tuk ah hin The Passion of Christ timi Mel Gibson nih a zaihmi ah khan amak bik The Passion of Christ ka zoh ngam lo keimi cu ka ngakchiat lio Jesuh Khrih kong ka rak zoh i biatak tin ka rak ṭap bal cu zei thei lo khin RC biakinn Hakha khin an rak piah i mu mati voi 30 le voi kua van tuk i van hrun cu ruat to a titsa hrimhrim hi a tang le lo cu a ruh le a chung le thilri zong hi a lang dih ding khi tuk cu voi 40 tuk ding i sanan voi 40 kan tuk cu a thi sual lai i a hmu kan thilak in hrem phung si lo mu Rom ralkap nih misual kha zeitluk an hrem hna zongah pakhat te kha cu thi lo ding men men tein thi lo law salo ṭha nga ka khan amah ca cun vailamtah kai hau ti lo cu vailamtah ah khan van ruat hmanh u a thisen kha pilot inn zongah khat pung in a thlet pilot inn nih represent a tuahmi cu trying a si try A di ma ma di rih hlah. Herod siangpahrang pa sin an hei kuat rih cu. Herod siangpahrang pa sin an kuat rih. Khaka zong khan an phomh rih. A nang man hin ma Judah siangpahrang ka sin ti a lu ah hling luchin an chin cu an den chi cu an den mi cungah khan vai bawi fung pakhat kha fung pakhat kha an put tar i puan senpi kha an ei tar i che tiah Judah siangpahrang tiah an nih sawh cu. Cun an an kentermi fung lila khan a lu i hling luchin an chinnak an tuk ri cu van ruat hmanh a thi zeitluk na chuah lai. Herod inn nih represent a tuahmi cu ram a si cang. Jesuh Khrih a rak tlonlennak ram vialte, a rak palnak ram vialte, thawngṭha rak chimnak vialte a cover dih, a cover dih. Hallelujah. Zei nih a thi a chuakmi nih a cover dih. Jesuh Khrih thi vailamtahnak cungah lawng a chuak rua ti rel hlah. The whole Jerusalem, the whole Israel, Moab hna sin tiang ka van palh sual Moab ti ka sim lo di. Khan ha ram tiang khi to Herod nih a va ukmi khi si. Khan ha tiang ca khin a thisen a thletnak kha tehte a langhtermi si. Cu lawng cu ma si rih hlah. Vailamtahnak an putter i a kal thluahmah ah khan khualeng le an chuahpi cuahmah ah khan a thi kha chuak cuahmah ko. A luang cuahmah ko. A dong bal lo. Vailamtahnak tiang a thi kha dong bal lo. Vailamtahnak an thlai chung vialte a za ri lo tiang hna kha fei in an van chun i a hnak in ti le thi a chuak hoi. Jesuh Khrih thisen zeitluk dah a chuakmi hi tam. Cu nih cun vailamtahnak hi sunpar le ngannak a pek. Cu nih cun vailamtahnak hi a dawhter. Cu nih cun vailamtahnak hi hmual a ngeihter. Cu nih cun vailamtahnak hi a ṭhawnter. Cucaah cun nangmah le keimah kan sualnak vialte kha nichuah lei le nitlak lei aa hlat tluk in Bawipa nih a kan ṭhialpiak cang a ti. Hallelujah. Nan sualnak cu sen duk man in sen seh, tumhul bantuk ka thianter sang, horhra bantuk ka ranter lai. Tum atu cu Bible i ka thianter lai, kan ngaihthiam hna lai timi lai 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 timi khi si ti lo. Jesuh Khrih a thi cang, a thisen a thlet cang, Jerusalem khua vialte khat in a thisen a thlet cang i cu a thisen hmang cun Pa Pathian nih remnak sa cheu le hma a kan thut piak cang caah lai si ti lo cang a si cang. Hallelujah. Khamnak hi kan hmuh cang, kan sual ngaihthiam kan si cang, an tuknak hmavual in damnak kan hmu cang. Vanram cotu kan si cang, thlarau fa kan si cang, piangtharmi kan si cang, Pathian fa kan si cang, rocotu kan si cang, Pathian min chawng kan si cang, Pathian bantuk kan si cang. Hallelujah! Cang lawng te si cang. Will future tense pakhat hmanh ti lo. Why? Jesuh Khrih cu a thi cang. A thisen a thlet cang. Ka tuah lai tiah a timi vialte a lim dih cang. Cucaah cun it is finished a ti khawhnak cu a thisen kha a zan thlet cang ca a si. Pakhat te thisen na ca sullam ngeihnak a chim ka duh rih. Jesuh Khrih thisen thawngin ka sual vialte a thiang cang tiah khin zei khi dah na mitthlam a cuang? Kan cuanter ta u. Zei khi dah Jesuh Khrih thisen nih sual thenh cu si? Hika zawn te kan i fiang tawn lo. A thisen cu man a va lak i chet tiah na hnor. A thisen man a kholh. Zei khi dah Khrih thisen mangin sual thian cu a si? Taktak ti cun mu thihnak kan timi hi Satan nih a tuahmi si lo, Pathian nih a tuahmi si. Hallelujah. Satan nih a tuahmi si lo, Pathian nih a tuahmi si. Zei ruang dah a tuah? Satan cu Pathian a dotu a si. Kha Satan Pathian a dotu Satan nih Adam le Evi kha Pathian dotu si ve dingin a tukforh khawh hna tikah na ei ahcun na ei ni bakin na thi lai tiah thihnak ca i bia a khiaktu cu Satan na si lo Pa Pathian a si. Hallelujah. Pathian nih thil ṭha tuahtu lawngah caan tampi kan rel a si lo. Moses he an i chawnhbiak nak khin va zoh hmanh mit a cuattertu zong keimah ka si a ti. Hna a chehtertu zong keimah ka si a ti. Nan lak i rai a tluntertu zong keimah ka si a ti. Pathian nih a ṭhatnak rumro i lak khi zumh ṭhawn si lo dakaw. Pathian hi a thinhun cang ahcun a celh celh awk ṭha lo a dan tat dan hi. Profet cauk hna kan rel ahcun ek tom in kan cheh hna lai ti te hna um. Nan, nan rel bal ma cu Pathian nih ek tom cheh khi van ruat man. Pulpit cungah a yaing te hlah Bible bia si. Pulpit cungah cun bia dawh dawh te khi chim kan i tum tuk i ṭha ve ko nain Bible bia cu Bible bia ning tein chim ding si ko ka ti. Ma cucu a zia chiat ruangah si lo. A sining hrimhrim hi sual a hua tukmi Pathian a si. Zumtu tampi nih cun Pathian nih sual he hi duh pa sala ma bantuk phun khin kan biak cu kan va sual pa ko zong khin thluachuah khi mu tluahmah usala. No. Khrih thisen ah sual pakhat hmanh aa cawh lo. Khrih thisen ah sual a pel te hmanh um lo. Cucaah cun Bawipa nih kan sualnak vialte ni chuah le ni hlat lei a kan ṭhial piak cang kan ti tikah kha thihnak a simi kha cucaah cun thihnak a simi kha Jesuh Khrih thisen nih thihnak kan timi kha a tur cu si cu. Taktak ti cun thihnak nih mi a that kho lo. Mu thihnak nih hin mi an that lo. Thihnak hi a nungmi a si lo. Thihnak zei si Pathian bia khin a ummi si i Pathian nawl na ngaih chung cu thihnak khan na ta si kho lo. Hallelujah. Nawl na ngaih lo ruangah dakaw nawl bia tu nih khan nawl zulh lo cu thih si ti si caah nawl zulh lonak nih khin an thah tu khi si. Thihnak nih an that lo. Cucaah cun thihnak kong he pehtlai in Paul nih hin a fiang tuk i zeitin a ti ti si ahcun Korin kuat khatnak a ngan 15 a hme 55 kan rel tikah hei thihnak khoika dah mi na henh khawhnak na tur cu khoika dah um tiah ti cu. Zei ruangah Khrih thisen nih sual misual mi hna ca i thihnak dantatnak fak bik in dingmi kha a thisen a thletnak hmangin le vailamtahnak chung i a thihnak hmangin a kan in piak cang caah thihnak nih tur a ngei ti lo thihnak nih nangmah zong thah khawhnak nawl an nei ti lo cucaah cun zungzal nunnak hmutu kan sinak cu si hallelujah zei ruang dah kan sualnak cu ngaihthiam kan si thihnak cu powerless ah a can ti si ahcun Kha Khrih thisen a thlet tikah khan na ei ahcun na ei nin na thi lai, na thi hrimhrim lai tiah timi Pathian nawlbuarnak, Pathian biaceihnak, Pathian thinlung i a thinhung pengmi, a ngaihchia pengmi, an thi hrimhrim lai ti biakhiahnak a ngeih cangmi kha Khrih thisen a hmuh tikah zi Pathian Pa Pathian khi a thinlung a dam. Hallelujah! Khrih thisen nih a lawmhter. Cucaah cun biaceihnak vialte nangmah le keimah biaceihnak vialte kha Bawipa nih a cancel ṭhan. Kan sual ruang i biaceihnak cu na thi lai ti kha si ko ee tiah Rom chungah a ti. Asinain Pathian laksawng cu kan thi man sual sual man thihnak he khan aa khat lo ee a ti. Pathian vel cu kan sual cuahmah lio ah khan nan sual lo timi biakhiahnak kha Pathian vel cu si ee. Hallelujah. Sual cuahmah ko i na sual lo ti biakhiahnak khi nangmah na ṭhatnak cun Pathian nih khiak hnga ma? Blood covenant Jesuh Khrih nih min nih thut ca si. A thisen a luanter ca si. Kha a thisen a luangmi nih khan Pathian thinlung khi a hnemh. Pathian thinlung a dam i a dam si cun sual biaceihnak ing ding hell tla ding ti an timi kha Bawipa nih Pathian nih na ding ko Jesuh Khrih thawng na thiang tiah a kan tinak cu si. Hallelujah. Cucu sual ngaihthiamnak kan timi cu a si. Zei khi dah si hnga ti caan saupi sual ngaihthiam ni chuah le ni tlak le hei ṭhial piak le silo pa thinlung lengmang ah khin a si. Hallelujah. Sual ngaihthiam kan sinak hi pa thinlung ah a si. Dawtmi kan sinak hi pa thinlung ah khin a si. Hell tla lo ding i biaceihnak ing lo ding in dawtnak in bia kan khiahpiaktu a vel in bia kan khiahpiaktu hi pa khi a si. Cucu Jesuh Khrih nih vailamtahnak cung i a tuahsernak a thisen a thletnak ruangah a si. A donghnak bik point chim ka duhmi cu cucaah cun Korin kuat khatnak ngan paruk a hme hlei kua timi cu nang cu nangmah ta na si ti lo a ti. Hallelujah. Na pawng ummi kha nangmah nang cu nangmah ta na si ti lo kha i ti hna usih. You are not yours or I am not mine. Keimah zong hi keimah ta ka si ti lo. Zei ruangah cu tluk i a thletmi a tammi Khrih thisen nih cawkmi kan si cang. Hi mithman hi ka cawk i keimah ta a si cang. Ahohmanh nih zeiti ka tuah zongah, ka khiah zongah, mi ka ṭhen hna zongah, ka lamchi zongah, ka hlonh zongah, ihkhun cung ka chiah zongah, cabuai cung ka chiah zongah, motor cung ka chiah zongah keimah nawl si. Keimah nawl lo hi mithman hi khoika hmanh ah kal lo. Ziah ka cawk cu tangka ka pek, online ka cah i ṭha tuk tiah ka zoh ka zoh i ka pek cu a rak phan i ka ta bak si. Ka duh le ka hen ka duhmi paoh ka ṭhenh hna lai, keimah nawl si, ka ta si. Nang zong Jesuh Khrih ta na si cang. Hallelujah. Jesuh Khrih ta kan si cang kut nang Bawipa thangṭhat hna usih. Aho ta hmanh kan si ti lo. Jesuh Khrih ta kan sinak chingchiahnak cu Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Thiang Thlarau hi zumtu hna i kan identity a si. Zumtu hna i kan identity, kan ID cu Thiang Thlarau a si. Zei ruangah Khrih thisen ṭhawnnak ruangah a si. Cucaah cun nannih cu Thlarau Thianghlim i temple nan si, nanmah ta nan si ti lo, a man in cawkmi nan si. Cucaah cun nan nunnak kha a ti ka zawn te hi biapi cang hi mu. Hi vialte thawngṭha kan ngeihmi hi hika zawn te autum na den si ahcun zeihmanh santlai lo si lai. Cucaah cun nan nunnak kha Bawipa sunparnak caah hmang ko u a ti. Nitin te na ṭhut ah, na dir ah, na ih ah, na thawh ah, na kal ah, na um ah, na pum ah, zei na tuah paoh rian na ṭuan ah ka tuahmi hi Bawipa sunparnak ca si maw ti nun in nung cang. Zei ruangah Khrih nih thisen man in cawkmi fa ka si ti theihnak he siseh. Khrih thisen in cawk cangmi kan si. Cucu covenant a si. Biakam sawhsawh a si lo caah zeitik hmanh ah a rawk kho ti lomi a si. Khamhnak zeitik hmanh ah a rawk kho lo. Khamhnak zeitik hmanh ah a tlau kho lo. Zumhnak zeitik hmanh ah a rawk kho lo. Zumhnak zeitik hmanh ah a tlau kho lo. Ruahchannak zong zeitik hmanh ah a rawk kho lo. Ruahchannak zong zeitik hmanh ah a tlau kho lo. Zei ruangah? It's because of blood covenant. Bawipa nih kan zapi ca suah pe ko seh. Thisen in cawkmi kan si. Kan nunnak hi kanmah ta si loin Khrih sunparnak ca si, Khrih thangṭhatnak ca si tiah thawngṭha hrawmmi kan dihlak cungah hin kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le vel a kan ngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak, lamhruainak, hnamdaihnak cu atu zungzal tiang kan dihlak cungah um camcin ko seh. Amen.